O le atatou tapo i atu i le atua. Lea tuae, e whapea o na nau o le aila i vaitafe, o lo whapea o na nau o lo wanganga i a te oe. Si o tātou te talo mo le anganga pa ia. Wa mātou saoni le ali ie o whinatu le tāpo inga i o luma i le nei lava i tuaso. A peita i ane, mātou te langona ina pealo, mātou vai ma le whatau waa. A meise o lo mātou ngao whaleanganga. O mātou mua i wāla au le whesoasoani mai o lo wanganga pa ia. E te utu fia ina o mātou tangata uma. Mātou te ofo i nātu ai o le tāpua inga. Ia ato o toa o na whaia lea. Ma ia whaia lava i le awa male mi ngao e te tau ai. Ma ofo i nātu ai e whai ma vi inga o lo suafa. O e lava Yesu wala tuai la mātou te talo. Amene. La tātou vivi atu i le atua, i lona vi inga i se lau se fulu ma le lua. Se lau se fulu ma le lua, le vi inga o le atua.
O le whaitauina o le tusi pa ia. O le tusi whiwhilia o le neitai au. Ma le tusi o ngā luenga la wa apostolo. Ngā luenga la wa apostolo e lona mata upu mua mua. Tātou te whaitau whea ua wai mai le whai upa se fulu ma le lua e wha ngata mai le lua se fulu ma le ono. Ngā luenga mata upu mua mua. Whaitau whea ua wai mai le whai upa se fulu ma le lua. E wha ngata mai le whai upa e lua se fulu ma le ono. Whaafonga mai ai Afiafi pa ia alo tātou ali'i. Ona lātou toi fo i atu lea i Jerusalema nai le maunga i ngoa i a Olive. E lata lea i Jerusalema o le sāwalinga o le Sapati lo la vā. Wa whina pea i la tau nei umalava ma le loto ngatasi i le tatalo ma le ai oi. A toa ma whawhine ma Maria le tinao Yesu. A toa foi ma o nauso. Se mai le au soe. Ua tatau ona tau nua le nei tusi. Sa mua i feta lai mai e le anganga pa ia e le fofonga o tā vita i a Utah. Sa whai mataita i a te i la tau e na pue i a Yesu. Na whātau foi e le nei tangata le whanua e le tutongi o lana mio leanga. Na tito foi o ia. Ua pā ai lona manawa, ua masaa ai i whafo lona ngā au umalava. A wāua tūsia i le tūsi o salamo, ia tūfua le mea ua nofu ai o ia, a wafo i nei ai se mawai, i le mea lea i a whai lona whaiva mō se tasi. Ia whamanuia te le mai le atua, au tātou whaitau, ma whalongolongo ia nā whionga pa ia. Ma ia tu mau pe ia te ia o lona lava vi inga, nei se ia o lava i le whaavavau. La tātou toi pe pese i le atua, i le pese se lau se fulu malfitu. Se lau se fulu malfitu le pese.
La tātou whalatalata i le atua i a tātou tālo sang. La tātou ifo matatalo i le atua. Lo mātou tamae o i le langi, e pa ia lo suafa. O le atua e au le mana, e au le mamalu ma le viinga. O le atua sili ese lo walofa, e o fofo ngia lo matango fie ma lo fa maoni. Na e fetala iane le amatanga o na iai lava lea o mea uma. O lo mata i sau fofo na e fai ai le atu lau. A meise le tangata na e fai ai lo lava fatusa. Wa mātou whaane ina lo mamalu. Au wā le whasino manga leo Samoa maona tangata i a te oe. Whaafetai wa wheiloa i lo wātu nu i au luma e ala i la mātou tāpua inga whaitele. Whaafetai i lo wala wina ma lo totofi mai o i mātou i au nanga SS. O e ua whai ma o mātou ta i totono a inga manu. O whai ngā māloa e meise o lau e kālesia. Whaafetai ina ua tuta i le lau mua i malua nei le sā o lau e kālesia o au. Au wala na whono usu o le nei tausanga. Whaafetai i lo ta i manuia mai i ala sauia. O lo so sia fo i wha le mawhau o mawhai o na whaatino ai o ti ute mga luenga. I so se mga vai o lo mato uola au auna. Whaafetai i lau polo whasoa. Ai ale ngā luenga tele a lau tala le lei, e le ngata i samo nei. A o atu nu e mamau wa whai maala e whesota i ai lau whanau. Le ngata i lea a o le tusi pa ia wa whai mata i ala o lo mato wola. E tau longo mai lau fina ngalo ina ia susulu pea lau mala malama i o mato wala. A meise o lo wanganga pa ia ua whai mo mātou whesoa soani. Ile malosi mai o whaoso songa ele ti a polo mana au. Whaafetai i lo lava papale i mea ua mātou se ma lea ngai i o luma. A o lo manu malo na le oti ma le tuunga mau. Ua mangalo ai la mātou sala. A o se ala ua e ta pena mātou te sāwhanga ai i lou malo whaavavau. O le fua o lau whaolatanga ua ato o toa ai i lou mātou whaolaina. Tau wia ina ia tū mau pēa i la ua fio o lou lava vi inga e lea unoa. O mātou te tālo whaato ese lea li i e lo mātou atua. A wawa le tono o mātou wala i la wa fio. Wa whaase se ina i mātou, o na o mātou loto wha malinga tā. O le tōsina ngō fie o la mātou wa ai i le tele o mea wha fia. A o maunu i a le li o le lalolangi, na ia mātou wha sanga tau ai i a te oe. O le mawhau ata mai na e tuuina i le tangata i a whao ngā tatau i mea tonu ma mea lelei, peita i ane. Ua whai mau whana i lofina ngalo lofa. Ua mātou wanga sala ina ua le moni la mātou moli mau i a te oe, e ala ia mātou whe au ma ngā luenga. Wa whaia ina ngofia foi i lo mātou wola whinau i lau a mio tonu. A wāua mātou le sāwa vali i ala o lau whamasinonga. A meise wa vea lo mātou nau sa ili i le oa o le lalolangi. Wa puni tia ai la mātou wa ai i a te oe. Ma watau ma mau ai i lo mātou wola vala awina. O mea se ua mātou whau e whato i lalo ai le me moni. Ua se tū a le tū lava ua se ola whatau suai i laua fio. Lea li ie lo mātou atua.
Ho e lava o le atua e muti vale lo alofa i le tangata na e whai. Whamangalo mai lo watu nuu mau tangata. Whamangalo mātou tai. Whamangalo lau e ka le sia i mea o mātou vai ai. Ai e whātupu lau malama i o mātou loto uma. E whaasanga tonu ina ai o mātou loto i ate oe. Whamanuia i le lau tele o Samoa uma i e o nafa ma le ola tau wāti ae. Whamanuia i le mālo i le ao ma le sui ao. Whamanuia i le fono whaitu la fono ma sui tō fia. Le pā le mia ma le kāpeneta ma ona ofisa. Whamanuia i le ofisa o whamasinonga ma matanga luenga uma. O pisi nisi ma so se matawhai oi o ngā lulu e ai o tangata mo se lumanai o atai au. Ina ia fusia ai Samoa uma i le matalasi o au whamanuianga. Ai le vae ai le whala o oto i le ngā luenga whaalu alua lau e ka le sia kerisiano. O mātou tatalo e te whamanuia i o lātou whaivalo filima. Ia mai se le sauni ai o lau e ka le sia whapota potonga kerisiano i Samoa nei mātunu i whafo mo lana fono tele o le nei tausanga. Ia taita ina i le mana o lo wanganga e au i manu ai le wha moe moe. Ia whatupu ina pēa lo mātou wola whātua tua i la wafio. Mātou te mana tua ainga, mauso i le motu i sasae, i le whainga māloa tutuila ma manua. Whamanuia la wafio. O e o whātā o tō lia i ngase mati ngā o le tino. Pa iatu ma pa iane lo a au wha malo lo. E whafo i sia ai lo lato malosi. O le tala ino o lau tala le lei le nei aso. I so se whata whaita ulanga. Ia wha mana ina le ngā luenga au auna. Ia ofi wha vātele i loto ma fina ngalo o tangata. Lau fina ngalo fola. Ia tau se ai o lau ngā luenga mo atai au. O la mātou tatalo lea li ie. Fesoa soani mai le whatau waa o lau au auna. Pe a mātou fau se upu mai au wāwhionga pa ia. Ia whai lea maala o lo mātou ola. Nau pea i lau fe au ma lau ngā luenga. Mātou te fia tatalo, i le tatalo na e awa o mai ia i mātou. Lo mātou tamai o i le langi. Ia pa ia lo swafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo i le lano langi e pei o na whaia i le langi. Ia fua i mai a te i mātou ia suneo mātou me ai e tatau ma le aso. Ia e whamangalo ia te i mātou ia mātou wangsala. E peo i mātou foi o na mātou whamangalo i nātu i e wanga leanga mai ia te i mātou. Awa foi taita ina i mātou i whao so songa. A e la vea ia i mātou ai le leanga. Awa e ou le malo ma le mana. A toa ma le vi inga e whaava vaulava. Amene. La tātou toe pese i le viinga o le tua se lau iwa sifuruma le lima. Se lau iwa sifuruma le lima le pese.
pa ia tātou foa. Ua mātou ofo ina atu se vaenga o louta mau ainga tele le li ia le tua. O louta mau ainga whaso mai o lātou au mo mātou lima. Ua mātou ofo ina atu se vaenga I titi ma whatau wa lava. O wale atia ina o le tulitino o lau ngā luenga. Mātou te talo e talia mai ma e whapa ia ina. Ma se e whamanuia le atua I lo lātou soi fua iai. Ia o walawa lau ngā luenga. A o au mai loa nganga iai mātou. Ne ia mātou fia e ofo ina o mea o mātou maua. O wale vi inga o lo suafa. O e lava Yesu wala tuai la mātou te talo. Amen. Ua maua ni nai mawhauwhaunga whaaleanganga. Le nei tae au tusa ma le tusi sa whaitawina. Tusi ngā luenga o lona mata upu mua. Au whao ngā ina le whai upu e luasifu maritasi. Ia awani nai manatu. Whapea lona whaitawina. O le nei e te tau ona whai mamoli mau whatasi mai mātou nei I lona toi tū. O se tasi o ia tangata sa whewai mai tātou I ona pō malava. A o whemani wai le li o Yesu mai tātou. So one of the men who have accompanied us during all the time that the Lord Jesus went in and out among us. Aro mai e le tusi wha sino aso se manatu au tu e whapea. Na whatasia umalava. Na whatasia umalava. All were together. Alo taita ina ia manatu ile manatu au tu o le vaiaso atoa. Whai mai au mai le tala le lei mātia e le kalesia. Bringing good news and building the church. O whai longa ua whai mamoni mau o le tala le lei. Ua le toi whesilingia. Pe whai matala tu au lafo a e na lato whasa tauro masasa I le li o Yesu. A ua vava ai mai loa e mata e toa tele lona Afioa. Ma ua whai lea mamoli mauola o le talitonunga I le whaalu aluina o le tala inga. Wa o lea ua maea ona tapena e le lii, loto ma mawhauwhau o le awa apostolo mo le ngā luenga tele. O loto sa whaanunumi ma masarasalo I lona toi tu mai. Ua whaamalia ina. A ua mauti noa I lona whaali tino mai. A o le whapo ngai lea ua whai ma tāua o le manatu au tu. A wā o mea na tutupu I lona a matanga ma le whemuli tai o le au apostolo. Ma le motu o tangata I le tolu tausanga o le ngā luenga Yesu. Le lava na tapisa muli ane ai I la tou. Na whātasi I le Afiafi au pitolunga. Se ia o mai I o tātou taia. O le whātasia umalava o I lātou. Ina se I whātalitali atu. Ma whaato toa ina I lātou I au upenga o le ngā luenga. E a fua I le afioifo le nganga pa ia e whai ma malo si lilo. E ave ai le whiau o le malo le mesia. O le tala le lei ua ngangana mai ai. O mai lava I o tātou au ngā tūpulanga. Na tuta I tua pā I Jerusalema
Ina se i va ai le lalo langi uma i lona Afiafi. Na momoli ane, i lātou o na whātasia umalawa. Ua i whale le matenga whai mamoli mauola. O le tala i le alofa tū noa o le atua. Peo na whamauina whai mai, ua lātou tau nuu, o na oa leo i lātou i le Afiafi au pito alunga i le mea wana nofai. Nofai lau so o lea. Pa mai atoa ai mawhawhine, ma Maria le tinao Yesu. O i lātou na muli moli, ma lātou i loa ma va ai. I le fina ngalo alofa o le atua i tangata. O le toi foi ane i le nofuanga lea. E le ngata i le polo a inga a le ali i toi tu i a le tu ua i Jerusalema. A le toi foi i le Afiafi o le whautu ngā tangi e masani e le au apostolo o na whetū whahai o lātou manatu. A meise o lo lātou whaalongo atu i le o mai o lo lātou matai. O le nofoanga sata pena i whaaleanganga i Yesu le au apostolo a wā whaiva o le moli mau. O le whalea onga na o ai le au soo i le amio tonu ma le whaamasinonga le atua i a le matau le angaina. Le tū lea na elai le vaai e yuta le sekara. A o le manu lau tifo i lea o na whaatasia umalawa i le maota u pito alunga. Se i fili tupetoa. Ma fili tā nganga se tasi a ua le a toa moli le futiafu. Le toa se fulu ma le lua na wala uina ma ta pena e whai ma taitai i tangata. Le winga lea ma le wha moe moe o le whetarainga Yesu i a Peteru ma le wa apostolo. A o outou. E pāpati soina o outou i le anganga pa ia. E le tele ni aso e vai. Le tele ni aso e vai. O le alo na winga. Le fina ngalo le li o Yesu i a Peteru. I a wha nati se filifilinga tau. Malelei. Ina ia tō fusia i le mea lofa o le anganga. O le wha moe moe o le alii. Ia whai nei. Ia whai aloa, ma ia vave ta pena se iunga. E fō ia ai le whawhita auli le ana tupu mai a yuta. Nei whai malape, ma mai tū ngā e so solo i tangata. Le o tātou whalongo ma moli mawina. O le fina ngalo le atua, e le tu ua ni mea wha le tonu, mani whawhita auli, i se isi taimi po se se aso. Ia po le matau pusiri fo lea wha Samoa, ia moe le toa. Le fina ngalo le alii, ia aua le tu ua vanoa i ni whainga tau wha se. Po oni tau pulenga e wha o ai le leanga i se tasi, e pei o na whaia iuta. Ona o le manao i tupe male oa. A ia vave o na fufo. Ina ne i o mai tu aso e le mawhai ai o na vauia. Lau alunga i le fina ngalo o le alii lona alofa i tangata. O e o whaatalitali mai i le upo le ola, upo le atua, ma le tala i le whaalatanga ina ia olai. Ia o le pito la au lea le tala le lei, ma lana fe au tau longo. O wao le whaatasi umalava, o le au whaatuatua, o le whaatalitali i le papatisonga le anganga, e au whaatasi umai i le moli mauetasi, e ma moli ai le fina ngalo a miotono o le atua, i tangata uma. Ia tau ina o toi wha maalo le ofe. A wae le ni whawhita au li fau na whea ngai mai Yesu i lana ngā luenga. Pei o na oti mata ngā ai o yuta.
A o le anga ma whawhita uli na fua mai au ngā tupu o tumutumonga o le nuu. O ali i ma whaipule o tai ina ua lātou le fia whaalongo I perfeta ma awi au. O ena au ina atu e le atua e tau longo la nāmi o tō. O whamauina I le tu se lua I nofua I ngā tupu. Ngā tau pa tōru sifuma leono whai upu. Whamai, a ua lātou whātau emu I ena au ina mai e le atua. Ma ua ino I ana Afionga. Ma ua ula I ana perfeta. Ua ina tupu le toa sao le ali I lona nuu. Ua ina le ai se fo. O atu ngā lunga ia o le manao na manatu I ai peteru ina ia vave o na whai o se whatstau. Ia vave sa ili ma whiri I le tai se anga waa e whai masui o yuta. Le ala leo le filifili ai o le tamaloa e ngoa I a matatia. Ua le o se soo e toe tau wa o ina. A o le tofi o le apostolo ua tatau ua saune a wina atu I ona whaiva wha le tala le. Ia o matatia o se tasi mai le tu a inga o sauta. A o se so sa muli ia Yesu ma whalongo I le a o mai o lona matai. Se tasi o moli mauola. Talu mai le papa tisonga Ioane e o atu I le maliu ma le toe tu o Yesu. Ia e meise na mata I lona Afiafi. Le Afiafi o le alii I lona mamala. Nana moli mawina va venga uma o le ngalu wenga whaola. E ui na whaale I longa so na tūlanga I ena mua I filifilia peitai. O le tangata lava uanga waa. Ma tala whea ngai le sio se o manga malona taimi. He's the right man in the right place in the right time. O se tasi ua ono mea le tofi. O wana ia tuli ma tā ngau le tau alunga ina I Yesu o lana ngā luenga. O lona filifilia ina ia whaamuta ai le whaaluma ina. Ma le tau e mua o le ngā luenga whaola le atua. Le ana lafua e yuta. Samoa e. O oe lava o le nutofi. Pe ona pese ai o le whai salamo whai mai. A muia le nuu ua atua I le alii. O le nuu ua filifilia e ia e whai mona lava tofi. O le wheau mai le atua e ala I ana Afionga e tau longo pea. Ma wha manatu mai mo I tātou wala tatau. Ma taimi tāla whea ngai o whai ngā whilwhilinga. O suinga e ono mea le wha nati o na whaia pe a ua le tonu tai ma le au ngā lulue. Ina nei whai upu wha fiu ma upu wha tau suai e to I lalo ai le fina ngalo le atua. Ona o amionga whale tangata. Ona vea leo mea se ma mea malie. Ao se ngase ua tau wau ina le ai se fo. Ua tua nai a uma whāti o le ola pongi sā. Ha ua tātou pāle whea ngai ma le atua o le malamalama. Le afuanga le I ela I le sila atua ai le taitaino Samoa mai ana mua. A wao le ngā luenga le tala le lei sa whai ma whautua. Le ilangona se leo o le tau e munga ma le whaalumalumaina. O wana tausi le ava whata upu I ona ma lai whono. A e taula le sila ma le alofa I le atu. Le vala au wha apostolo. Ia tātou tūli matai. Le ala wha manuianga mō tangata lautele. A wao le mea lava lea na fio mai a Yesu. Ia ola tangata uma ma whaasoai I ona manuia. Le pa iae o le kālesia. Ma pā anga wha le tala le lei I ona mulia uma ese.
O tātou lava o mōli mauola ua auina a mole fe au ma le ngā luenga ke riso. Au mai le tala lelei ma atia e le kalesia e peo le taiala o le neva yaso. Au wawa whailoa mai le toe foi ala wanga positolo i le Afiafi au pito lunga. O lo tātou whasino manga foi lea mai le li. Wa tātou o whanga poto i le lau mua o le whautunga tangi o le tala lelei. E sa ili i le wha au pengaina o i tātou e lona nganga. Au wā se tō wha ma se uta loloto. E whātu whatua i ai lana e kālesia. Ma wha au wau le fe au alo tātou matai. Wa whātili lava i a te ia foe mo le ae. Au wau wa ato atoa lana wha o la tanga. Ina ua fio ai o ia i lona mamalu. Ia whamanuia mai le atua. I lau fono tele o le nei tausanga le kālesiae. Whamamalu mai o na ao e taitai i louru fafo ma louru whare. Ia matu mawai ia te ia o lona lava vi inga e whavavau lava. Ia manuia ono Yesu. Amen. O le a tātou toi pese i le atua, i le pese se lau ono se furu malifitu. Ina suilo na
La tātou whai utataru. Tu mau mai lunga e mātou nei, ma lo watu nua Samoa uma, a mei se lau whātua tua le larolangi le manuia ma le file mua oe le atua le tamā, le atua le alo ma le atua le nganga sa, nei māso uma e whavavau lava. Amen. Amen.